Tinan ne'e Timor-Leste sei lidera enkontru sira iha área defeza entre nasaun membru CPLP. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano do Rosário Gomes, Pedro Klamar Fick hatete, Timor-Leste no Portugal hala'o kooperasaun durante tinan 24 ona, nune'e iha vizita Embaixadór Portugal ne'e sei intensifika liután kooperasaun entre nasaun rua iha área defeza. Governante ne'e mós esplika, tinan ne'e Timor-Leste mak sei lidera prezidénsia CPLP iha área defeza, hodi organiza enkontru kona-ba programa sira ne'ebé estabelese ona ho nasaun membru sira. Ami ko'alia tanba Timor-Leste retén prezidénsia da CPLP tinan ida-ne'e, atu haree likus oinsá maka atu organiza encontros dos ministros da defesa a CPLP nian, atu halo iha ne'e ka, atu halo iha Portugal, depende ba situasaun ne'ebé maka agora liu iha mundu. Hanesan ita hotu hatene katak ita haree, ita rona situasaun jeopolítika iha mundu ne'e ladún di'ak, ne'ebé situasaun hirak ne'e mak determina sirkunstánsia hotu atu bele ita deside organiza enkontru sira-ne'e iha ne'e ka iha Lisboa. I ami konkorda, ha'u hamutuk ho señór embaixadór, konkorda para halo tan servisu sira seluk ne'ebé mak mai hanesan ona servisu ne'ebé mak husi embaixada dezenvolve, husi ministériu dezenvolve, ami iha partisipasaun hamutuk, apoia malu, hanesan tuir programa ne'ebé mak estabelese. Iha fatin hanesan, Embaixadór Portugal ba Timor-Leste, Duarte Bue Alves hatutan, kooperasaun entre Portugal no Timor-Leste la'ós foin akontese, maibé dezde tempu naruk ona. Primeira visita, digamos, oficial aqui ao Ministério da Defesa, naturalmente, primeiro objetivo, apresentar cumprimentos institucionais ao senhor Ministro da Defesa de Timor-Leste. Esse foi o primeiro objetivo. E depois aproveitámos, claro, para, como o senhor Ministro referiu, passar um pouco em revista o domínio da cooperação no domínio da defesa, o que é que temos vindo a fazer nos últimos anos nesta área, o diálogo que há entre o Ministério da Defesa de Timor-Leste e o Ministério da Defesa de Portugal. É uma área para nós que está na primeira linha, razão pela qual temos um adido de defesa residente aqui em Timor-Leste, porque é uma área que nós trabalhamos todos os dias com grande empenho e com grande determinação, e no diálogo entre os ministérios e as Forças Armadas. E, portanto, foi um pouco essa a linha da nossa conversa. E falámos também de um tema muito importante, para terminar e ser curto, que o senhor Ministro também referiu, que é a presidência timorense da CPLP, atualmente no ano de 2026. Enkontru entre Ministru Defeza ne'e importante ba nasaun membru CPLP, tanba iha fórum ne'e sira sei halo aprezentasaun kona-ba servisu sira iha área defeza, ligadu ho polítika bilaterál no multilaterál entre nasaun sira. Juliana Maria, GMN.